Choir sa teng nasia takin a khutbetna pia kik dih ni guai. Inntek pawlpi camp siapa cih dan le leitung tuankhia ka theih zawh lakah a mai guala te na el thu a sakna tuni ka muhcilna hi. Tuni-in ah ZBCA GS te innkuan vaimuakna ci-in ah i neih laitakin ah ka lungsim ah bang suak hiam cih leh, tua ciang dinmun ah hong koih Topa, hong pi Topa le tuni-a hong tonpih Topa Jesu ka mitkha ah mu in, pakte piak laitakin ah koma maitai takin ah i pak piakte hong dawn hong sangin, mitmuh a dingin ah ko innkuan ko khut sungah hong tung cih Topa in hong musak ahih manin ah, hong tawisang le hih ciangah hong mapi, hong kalsuanpih in ah ko kiang hong kalsuansak het lo. Denin ei pa, i siapa in ah Kha Siangtho in ei lakah hong ompihna teltakin kithei hi a cih bangin ah, khatvei Topa ompihna pulak hang Topa minthanna hi ta hen. Khutbetna Topa pia lai dih ni guai. Lungdam mahmah ei. Ahih leh, denin ah i khawmpi vai ding a tuamtuam tampi tak kigen to in ah, in hi mah ei guai. April kha ciangin ah dam le hih lai san mun ah pai kik ding, zan thum bang giak ding. In ah, hiah MC conference tawh i kumcin tawh hi in ah, MC te pen ko na na ki-inntek, dena siapa cih bang na ki-innteksak gawp ka liam thei loin, sapna lai ka ngah ma un ah meeting ah vekpi in ah sungpiat ciat na bawl khin ta hi ung ci. Upate khat in ah, a sapna lai zong om nai lo a, ei kikum thei ding maw ci. Hong naksap lua mah maw inteh. Tua ciangin ah siapa in ah bang ci lai thei hiam cih leh, lai a gelh kei leh zong, crusade bawl a hong pai takte mi kul a hong sam hi hong ci lai inteh ci lai maw. Saklamte cih dan le kineih, kitheih na gam maw. Kitel mahmah maw, kei ciang ai dan teng pen. I niten pen bel, ken ka tanaute khat uh ka nih, tua ka nihpi nung lamah hong nusia pen in ah, kisam kha lo ahih ciangah, hong kisam lo pi a cih leh, hong sap khak lo hi, hong nak kisap lo mahmah inteh pai ding hi a cih dan in ah, MC te pen hong pai sawm hi uh maw. Hong sam kei phial leh zong nak sap lo mahmah ding, hong sap kei kha leh hong sam kha lo hi lel ding hi ci in ah. Ka letsong ding nangawn uh kikum khin ta ung ci in ci. Tua in lungdam mahmah in, i theih loh kal in ah kum 10 hong cing hi ziau in, hih kum 10 hun sungah Topa in na lian tampi tak hong semsak ahih manin i lungdam mahmah hi. MC conference kia hi lo in ah, mai kum ciangin ah gambup khawmpi a do zo ding ciang dongah hong lamsang Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. I van gik pen Topa i suat tak ciangin Topa in a lampi hong vaihawm hi ci-in ah denin za hi hang. Ei hong huh ding a, biakinn hong kawm ding a, nipi ni bang amau zang lo ding a i tam, tua ni bangbang ta leh amau zangsak phot in ei kikhop cancel ni a ci mai phial huai diam cih ka lungsim ah om om hi ta maw tun. In amau pen nuam cih takah nuam in biakinn hong kop ding uh pen ei sangah nuam zaw hi in, mailamah hun hong, siapa hun hong zat ciang khawng in ah, saklamte cih dan le i na bawl fuh ngel le bel, tua lai-ah letsong khawng nangawn in zin do na ding hong dopih mel uh theih lo hi lai hi maw. In Pasian zia pen a tuampi khat hi in ah, mihing zia tawh kibang ngiat lo ahih manin ah, Topa in hong lampi to ding hi cih tua gen nuam ing ei. In i khawmpi ding, mai kum ding zong lawphuai mahmah, ngaklah mahmah hang cih tua gen phapha nuam ing ei. In music te zong siam, i khawmpi ciang a ding a music tum ding ka le worship lam a ding ka hi uh leh, no pawlpi in khuaitan tam ngah lo mahmah uh cin mai kum ciang cancel kik kul ding hon khat om dek kilawm sa hi. Bang hang hiam cih leh makai ei lai la inntek ding lai si maw. Tua ciang a midangten ko pawl hong tawmsia lo uh teh, president pa pawl bekbek na pumsia ung cia hong kicih gawp kha dia lau hi ta maw. Tua zah dongin ah Topa in ah, ahi zong mi khempeuh kimawk seh thei hi lo hi maw. In tum mai thei zek kei leu cin hong kiseh lo ding hi phot ahih ciangin ah, na mai thei limlim dai uh ciang a thupi hi ci phot in ci. In Pasian ading i hih theih tawpah i taina pen in Topa in ah hong zang hong kalsuanpih hi cih tua gen nuam ing. Tuni pen i theihsa bangin ah numeite ni i gambup in ah i zat ni in ah, kei hih lai san mun ah hun awng dang ding ka gel uh ciangin ah om lo in, kei hih lai san mun ah kong pai khak teh ni thupi le vai thupi thuah in ah hong om kha ka hih ciang ka lungdam mahmah hi cih tua hong gen phapha nuam ing in. I sermon lamah pai masa zaw ding maw, kong pai na vai pen pan zaw ding hiam cih ka lungsim ah tua gel buai ing in ah. Ahi zong bangbang ta leh sermon lamah tai phot ning, tua ciang a nunung lamah i kong pai na vai tawh khupto le hang cih ka lungsim ah om in. In hoih taka thu na ngaih kei uh a, a patna lam ka Lai Siangtho sim leh a patna lam na na ngaih khak uh leh numei teng nong ciahsan kha ding hi uh teh cih tua hong gen nuam ing in. Hoih takin na na ngai un la, tawp dong i pai kei le maw. Thuhilhna Lai Siangtho a lian 7, a neu 28na le 29na. Thuhilhna Lai Siangtho a lian 7, a neu 28 le 29na. A Lai Siangtho bu pah phot pen Thuhilhna hi. Thuhilhna hi. A thudang ka zonzon hangin bangmah ka mu zo nawn kei hi. Solomon kumpipan a muh zawh nawn loh thu hong gen ding hi, hih lai san munah. Thudang ka zonzon hangin thudang ka mu zo nawn kei hi. Pasal 1000 sung panin khat bang bek a pil a om khak theihna. I Lai Siangtho lui dan sim ni ci leng, pasal 1000 lakah khat bang a pil om thei a ci maw. Hih lai-ah pasal teng tuni-in ah vekpi-in ah pasal papi ahi lo, pasal khempeuh kigawm leh 1000 phadek tak kei takteh a pil om nai lo cih danin ka lungsim ah om hi. A pil zo om nai lo, ei teng lakah qualify zo nai lo bangin a ngaihsun. A suk zaw deuh lai khat pen a nuai bang gen hiam cih leh, ahi zongin numei lakah a pil cih bang a om lohna keimah in ka phawkkhia hi. Hoih leh numeite ni a sim dingin bel ka lei sai. Den ka zak dan a nupite in kikhop mante sia aw, numeite min tawh a nong kitaih ding, a nong nekpih ding ka ci uh hi ci-in ah. Hih ciang lian a khawl leng bel an nekna ngah dingin kilamen pha lo ka hi. Maw. Ahi zongin numei lakah a pil cih bang a om lohna keimah in ka phawkkhia hi. 29na, keimah theihkhiat thu in Pasian in eite a thuman dingin hong bawl hi napi-in, eite in paulap zongin i kikai awksak hi. I kikai awksak hi. Tuni-in ah i lungsim ah i ngaihsut dingin ah, paulap zongin kikai awksak kei ni cih tawh thu gen sawm hi a ngei guai. Kei zong ka sermon thulu ka piankhiat zawh tuni a masa pen mah hi pah hi, tua zong maw. Paulap zongin kikai awksak kei ni. Hih ni a tungah i simte tawh genkop theih banah genkop sawm ding i hih manin ah, den a i cih banah lungsim thungetna tawh pangin ah, gen toh sawm ding hi hang, thungetna nei phot ni. Topa, tuni-in nangman hih Lai Siangtho hong simsak in, hih lai san munah hong dingsak a, na tate mai-ah hong omsak na hih manin Topa, na tate a dingin kul na sak teng nangman hong genkhia ta in. Ka Topa Jesu Khrist min tawh kong ki-ap uh Topa ka Pasian aw. Amen. Tua i Lai Siangtho simna ah pasal 1000 lakah khat bang pil thei ci-in ah, 1000 lakah khat bang, den a kong gen ziau bangin ah pil thei mawk hi leh, tua zong pil teitei hi ci lo, pil kha thei, 1000 lakah khat bang a pil om kha thei ci hi-in ah. Hih dan ka tuat ciangin ah pasal 1000 lakah a pil khat kitel leh kei zong pa dingin ka ki-um kei hi. Ei teng lakah zong i siapa zong pa, lawmte cih dan leh a pa zo ta ngam. A pa zo ta ngam maw. Lawmte khat, Pu Khanpi ni a siam lua cin phatphat in ah, Samson tawh kuan a zo ta ngam maw cin ah. A pa zo ta ngam cih hi-in ah, pasal zong a pil ding kihaksa mahmah. Numei lakah a pil khat beek om lo ci sawnsawn ahih ciangin ah haksa, haksa tetek hi mawk ahi maw. A pai lawm lo va cih zian ding cin ngaihsunsun inah. Hih ka Lai Siangtho sim ding pen kei numei nih tawh hong kuanto hi pah phot malam kai ciangah maw. Hin ai le ngaihsunsun, bang hanga hih Solomon in hih zah ciang ci hiam cinah thu ngen kawmin ngaihsun inah, numeite ni ahih takteh numeite thu emphasize gen loh phamawh hi cih tawh ngaihsutna tawh hih Lai Siangtho sim ding hong suak ahi hi. Tua hin a masa limlim inah guai, numeite na, na kiang uate kiang na ki-high five phot un la, lawmah a pil khat beek om lo ci limlim phot na na kici dih uh. A pil om lo ci Lai Siangtho ci ei kei ci lo ei maw. A pil om lo ci limlim phot. Numei pil om lo cih mawk pen khasiat huai ngeungau mahmah tawh kibang maw. Ahi hanginah hih lai san munah a gennop thu pen a thuk zaw i ci diamah, tunin numeite ni-ah i thupitna lamah khin ding hi hang e. Amen. Ngaihsunsun inah nung deuh mahmah inah India ah mihau mahmah Anant Ambani kici khat inah zi nei in, a pre-wedding adinga dollar million 100 val bei hi ei guai. Ei pawl tua dana zat ding kei bang na ngaihsun inah, tua pre-wedding a a pai pen kuate pawl pai hiam cihleh Bill Gates te pawl khawng maw, tua cianah mipil mihau lui Hillary te khawng, mi tuamtuam mihau kawh hih America pan mahmah zong tua lai-ah va pai mawk uh ei ve. Denin siapa nah hih pulpit le bangteng kizom ding ci ei ta. Billionaire te, millionaire te kizom dingin, senator te, Congress te, maw, president te kizom ding hi cin. Thu a nget ziahziah laitakin tua pen ka lungsim ah om. Ahih leh hih i Lai Siangtho simna dan lian ah en leng numei a hai a pil khat beek om lo Lai Siangtho in ci. Tua zah a a pil het lo numei khat hangin, bang hangin ah million 100 val pre-wedding ah kizang thei hiam? Ci ngaihsutna hong lut hi ta hi ve. Maw, tua zah haipi khat sum tua zahzah bei a hih tak hiam ci ta hi ve maw? Ahih leh pasalte na tua zah bei ding phamawh sa lo a, a wedding taktak hi nai lo, pre-wedding ahi ve maw tua pen. A cu Kawlte pau le a cu mate, advance a kihna. Ni thum sung hi un. Tua sungah million 100 val dollar bei. Ei pawl hong pia leh i biakinn pay off pah ding a dang khat lei nuam lai ding hi hang a ci khong. Ka zat nading ka theih dan maw, amau tua lai-ah zang bei uh hi mawk in, amau tua zat nading thei a zat uh bel hi sam in maw. Tua khong ngaihsun inah, ahih leh hih lai-ah numeite pen bang hangin hih zah inah leitung na buaipih hiam ci ahi ve. Maw, hih zah in buaipih. Bang hangin ZBCA numeite ni cia ciangtansak ngakngak lai zang a hiam ci ngaihsutna tampi tak hong lutsak. A ei la Lai Siangtho in a pil khat beek om lo cia a hai lomtang teng kigawm khawm cih tawh kibang napi in, tua dan kammal kizang hiam cih pen ka lungsim ah hong om inah, i nite tawh kizom inah bang mukhia ka hiam cih leh, Pasian inah numei pasal ci om lo inah amah a itte tungah pilna pia. Halleluiah. Mihing mitmuhna a hai i bat hangin maw, tu-a Jesu Khrist honpa le gumpa a sang eite pen pil cih taka pilte hi ngei guai. Amen. Khut beng ziahziah ni dei. Bang hiam cih leh hih leitung khempeuh zo a, a tung pana leitung pen hih lai pana hih tang et phei loin a tung pana a en dinga Topa nong bawlte hih lai zang hi. Amen. Hih lei, hih i gei panin en leng tun hih lai san munah ei teng bek kimu in a pualam kimu nawn lo ahih cianga i hihna bangbang hih ciang bek kimu in tua tawh thu kigen kha thei ei. Ahi hang a ban saupi tak muh theih nading Topan tua pilna hong piak pen eite hi hi. Numeite tung bangah pia, lim piak phadeuh ai tam ka cih pen thu khat peuhpeuh le numeite in Topa hopihna ngah baih phadeuh na hi ve ua. Maw, pasalte sanginah. Ko pasalte bel ngah pakpak lo, ka ngah vang nak uh a kip let bek hi na maw. Numeite tungah thu khat peuhpeuh tung pahpah, tung pahpah. Topa hopihna kammal a tuamtuam tung pahpah. Tua pen bang mukhia ka hiam cih leh, Mi ngaihsutna pasalte zong tul lakah khat bang pil ci inah, tua lakah ei kihel lo ding hi phial ta lehang, numeite ah pil cih bang om lo cih Lai Siangtho in ciamteh man mah hi ei guai. Pil i kisak le maw, kei bang zong pil lohna mu tektek ka hi ve. I pil het loh dan maw. In pil lua ing, nung aw ka pil lo teuto hi cih le bel i zuau na hi dan ahi ve. Maw. Ka pil lo teuto a kici ten zong a pil ten zong a pil ing a ci kei, kei zong a hai lua ka ka cin a zo a cih dan a. A kizo phei thei zel in maw. A kipil taktak lo a i mana tua khawng pil i kisak luat leh tua dan a kici. I pil loh man a na kici na na hi zaw kha nak mahmah inah. Tua ahih manin ah tuni inah pil het lo hi phial ta leng, Topan hong it in mipil a hong bawl ci hi mawk ahi. Amen. Ngaihsunsun inah hih khawng a guai i om phiuphiau khawng maw. Ngaihsunsun in i pilna tawh hih lai tung ding hi leng, 10 a 1 tung dek lo ding, 100 a 1 zong tung zo lo kha ding ahi ve hi America. Ei teng khawng pen hih lai-a om in, den bang hih i biakinn sung vot sa lua hi ta. Ya upa lam hong tai pen, sia, biakinn sung vot lua. Cih lian le siapan, aw hi maw, ci-in nawh taka tai in. Upa pan kam khat a gen lian pen siapan leng lian. Phek sa. Kei leng bel tua teng na on pheu na tua cio ci dingin. Amah mah va tai in va bawlsak in. Ang bang hang a siapa in ci tai kei ka cih leh, aw, siapa in khoih in ci lo mawk ahih cianga, lawmpan a khoih ngam lo hi. Hi leh. Kizahtak lo hi lian ta maw. Kithuman dante na sia sa. Tua in ei teng pen tua zah dongah a lum i deih leh a lum, a vot i deih leh a vot i hih theih nadinga Topan a pilte gama zat dan a zang dingah ei pawl hong koih. Halleluiah, i khutbetna Topa pia ni ne guai. En na lianpi semto, semto lai ding hi mawk ei ve. Amen. Semto hi, i nasepna khawng ka ngaihsut cianginah, tulai ka ngaihsut khat pen bang om hiam cih leh, i lungsimah i sepna khat peuhpeuh ah zapi takhuam inah na i sep leh bel ki-ong mian mahmah. Saupi tak kitun hi cih hong musak sansan ahi ve kei bang maw. Bang danin tuat ka hiam cih leh, tun i sumkhaknate en lehang, Santa om mate koi a om hi ta. Aw Santa hia. Lai om lo zizen mukha lo a lawm, a lawmpa beng mu na sa. Santa kiangah sum pia ei ve. Pia pia o. Tua pen aman phone khat mah tawh na hih in Kawlpi ah na kipia phei mawk e. Sa choh bawl cih om peuhmah lo. Maw. Kei bang sum ka khak ciang Santa tua zong kikhak ding e. Ci leh, oi maw. A khak kik nading gen o cin. Aman hua lai piak pah ding deih maw sia cin. Ei piak mah khawng na piasak lele maw. Tua pen hih a thu ei pawl pen hih dan a gen ziauziau tawh a tai thei ding zah dongah Topan hong zang hi mawk ahi ve. Halleluiah. Pil het lo napi hang hong pilsak. Maw, a hai bulom tangteng hong hai losak. Na kiangah te ke na kici kik un la, lawm pil tangin na kici deuh le tu. A pil lam tung hi ta phot hi. Nimlima maw, pil lam tung hi ta. Hih pen i Topa Jesu Khrist hang ahi ve. Maw, Topa in hong pilsak, a pil munah hong koih tua pen hi a i hamphatna maw. A ei i va kisak khak le hi lo. Hih lai-ah thusim nunginah nilai ni-in a ko sia teng, thunget khopna ka neihna uh ah Siama Deih Cin bang gen, kam bang hong gen kha lai zang hiam cih leh Samson thu hong gen inah, Samson aw, na hatna koi lai-ah om hiam a kicih laitakin, ka hatna maw Topa kiangah om cih leh sukkhaksak thei vet lo ding uh hi ci. Ahi hanginah ka samah om a cih mawkmawk tua lai ka zang kha ahih manin, a sam ah om ci ngei man a sam kitat kia tansakin beimang hi ci ve maw. Ahih leh a samah om ahih leh, a samah om ahih leh, a sam a kitan khitteh a sih ding a nunung pena thahatna pen ngah kik thei nawn het lo ding thu hi mah hi. Ahi hang a nunung pena khatvei ngah kik lai ciau hatna pen. A hatna taktak pen a sam hi lo in Topan a sam, a kamciamna a piak bek hi in hatna a pia pen i Topa hi ve. Halleluiah. Tua in i Topa hangin hih ciang a tung hing i cih det nak leh ma sawn ding hiang cihna hi ve. Amen. Hih ciang hong tun pan i maban saupi tak gelna hong neihna tantan tungto ding. Dena thungetna i gen ziahziah, pulak ziahziah teng pen a tung ding ei ve. Ahi hangin ah ka i cih ni ni na bel pheivak thei ei ve zong. Pheivak thei. Lamkim lampam ah khutdawh ngen a kitai thei. America tung kitai veng cia. Numeite ni ahi mah bangin this is America, numeite in zong right ka nei ve vua le cia. Inn sung khawng i tuang khawng mawk leh kei zong right nei ing cia i hih mawk leh lampi gei a kipheivak thei mahmah thu na nei. Ahi hangin i Topa i tel a, Topa aw, tuni-in ah i Topa hangin hih ciang a tung hi hang. Ei innkuan mahmah ka laisai cia. I pasalte khawng en dingin nang mahmah kei pasal na hih khak sese hamphat lo ve hang aw ci-in ah nui kawm siusiau sa in a zut phei le bel kilamdang ding hi mawk ahi. Innkuan sung nuam ding, i maban i nasep thanglawp dingin i ma kinawt ding na nei mawk ahi. Amen. Tua hi-in ah nupa i cih khawng, innkuan khat i cih khawng a thupi zia. Khatvei nupi tentana ko pawlate tha ngah luai tan khat in ah a lawmpa vai tung lian pen hong pai sin tha ngah na veng aw ci, na na pua lian dan ahi ve. Na na pua, ka nung hong bawm sin ci, puak lian le. Nui lela sa na puak le tuate bang gen hiam cih leh, lettui a ka sep lian le bel ka laisai ci. A lawmpan, a bang thui ta dih dia ia ci. Thei lo, khawl bang bawm photphot in, ci, nuan numei in. Khawl kipua guapguap uh e ko pawlpite maw. Ken bel pua nai lo. Ka pawlpi mite hi na. Vai muakna kician tak. Nang tung ta maw cia van dawn cih ciang niang bek hi lo ko a pen. Pua hi lian. Pua hi lian. Tua teng tawh na pua lian ahih cianga tua ni bup bel a lawmpa pen amah muk tu mi a viau sa in tung sung tek kilei ta, i lungdam luai ta maw. Tua khawng zong numeite ni na, na na sin leu cin, na na sin leu cin. Santa din bel pua khak deuh diam thei lo maw. I inn sungah Topa omna i tel nak leh i nupa khawngah i lungdamna lian mahmah hi mawk hi. Zan nitak a ken ka lup kawm a bang ngaihsun lai zang ka hiam cih leh, i lawmnute khawng hong om lo vat hi leh bang thu a piang tam cih ngaihsun kha lumlum lai zang e. Lum in ah tua pen a ihmu pah zong hi napi mang a mang khat man in ah lawmnu nung taisan. Kho tung khat amah kahto ziau in ah a gal lam pai. Kei ka kahto sawm cia kahto zo lo ve. A bang dia amah kah ziau a hat lo penpen kei kah zo lo ci. Tua leh aman la hong ngak lo hong paisan ahih ciang kha seng i ngei a, bang a lehlam a pai in ah tua leh mun khat ah kimu kik sam in. Tua ciang khang lo in ah ka mang a pen ka feeling khat nuam lo pong e. I lawmnute nong taisan cin bang hang a i mang mat lai zang ka i tam ci ka ngaihsutsut leh a zan nitak ka lup ding a innkuan i nupa khawng i damna i a thupitna ngaihsun sa lum lai zang ka i ciang maw. I ma i nawt zawh dan tun planning i nupa a planning tun mailam ciang tua ciang hi thei ding, tua ciang hi thei ding innkuan a ci a hoih ding veve i gel theihna pen i innkuan a i cidam man i nupa kal a bangmah piahtana a om loh man a ma kinawtnawt na hi lai zang ahi ve. Maw, tua pen a thupi dan. Tua ahih cianga tuni-in ah Topa nangma hangin ahi lai ciang hih ciang a tung hing cih i ngaihsut det nak le bel Topa in i ma gelna tampi tak a neih teng pen a ban a ban ah hong tungsak ding na hi mawk hi. Khut beng a Topa bia dih ni guai. Tua hi in tuni-in ah keima theihkhiat thu in Pasian in eite thuman dingin hong bawl hi napi in eite in paulap tuamtuam zongin i kikai awksak hi cih pen a ban ah hong om suk lai zang ahi ve. Hih pen i maban a ding Topa in ah gelna hong tunsak tampi tak om in tua teng pen Topa in i sep dingin hong piak ahi. En paulap i zon khak a i kikaikai awksak khak loh ding thupi hi ci maw kei guai. Amen. Bang ka lungsim a om hiam cih leh khat veivei ciang keimah man zong paulap zong den ing e. Vai lian khat peuh a om tak ciang i maban a ding cih gel takteh, i lungsim patau koi cih ding cih. I zindo nading bang tuni Laisan munah MC conference le tua khit ciang i jubilee ding i ma a om. Tua ciang bel phadawm ve aw ci lai kha ding ei ve. A banah i conference pi pen, i gambup conference pi pen ei teng bekin zin do ding cih tun ei kiangah mi a tam theih ding dan hong gen ning ei. Na lau uh le na lau beh deuh nadingun a maw, a lauhuai zaw deuh ding khat hong gen beh ningin. Mawtaw tawh kipai thei ding ahih cianga AMC te pen zin 200 bang pha ding in na kiging phot limlim leu cin kikhial lo kha ding hi. Hi phot ahi ve. Tua khit tak cianga Bowling Green te zong a Sia Mungpite bang a sungnu le sungpa tawh paito lai ding a vekpi uh a, pawlpi mite tawh a honang paito ding uh maw? A za bang zem khat hong pha ding. Tua ciang Indiana teng bang a ia hua Owensboro a te cih bang i kim pen mawtaw tawh tun nading vive hong hi ahih cianga, tun ko a pawlpi in a sia dela dinga ka gel uh pen bang om hiam cih leh, i vanleng sap a lang le hotel sap sik ding cia ka hi uh. Hotel khan 15 book phot ni na cin, khan 15 pen mi 70 bangah a ta dinga ka tuat uh ahi ve. A tawm pen maw, 70 pan 100 kikal tasak ding cia ka tuat uh ahi ve. Bang hiam cih leh ei innkuan khat pen nga sagih bangah pha zong om nau nen lai i cianga maw, khan khat sungah kiom thei lel cih dan ahi ve ko tuat dan pen. In tua tawh kai uh le pawlkhat in vanleng letmat bang lei ziahziah ta ahi ve, hon khat in lei khin ta e. Tua hi in a za a sim ding Seattle nangawn a za kim pha dinga kithawi kai ve ua ko bang. Tua hi ciang hi lai ding cianga bel nai mahmah i cianga a sawm lote nangawn hong nitak lam pai ding hi lai maw. Hi lai zin tam ding dan. Pawlkhatte bang a pi ni ciang nipi ni zingsang khawng tai mel theih lo hi lai cio. Tua i cianga zin bel tam ding hi phot ei ve. Pasian thupha hong piakna tam ding hi hi phot. Tua i cianga a tam ding dan hong lim gen vang lang leng i pawlpi bang tawp phot ni khong hong cih kha ko le. Tua dana vai lianpi ding ai le ngam zenzen khan khawl phot ni na cih kha dua lau hi ta. Ai hang hih lai-ah bang om mawk hiam cih leh kei ngaih, kei lungsim ah Topan tha hong piakna hihte pawl pen haksa het lo bang hiam cih leh Topan ah ei pawl million a thum khawng tak hong koih leh tua tengin zin do ziau dih leh. Nak baih lua e. Khat bekin zong do thei. Ai teng tu laitak i dinmun dan ai tuat cianga haksa lua hi bekin maw. Tu zawh kum khat le lang kum nih phial cianga ding thu aih cianga nak baih lua e, tua kikal a thu tampi tak piang lai dih mawk e. Amen. Tua dan a i tuat tak cia vai Topa in ah sem thei hi cia la sasa in Topan sem thei hi cia gawlgui kibottat dekdek liang a i sak pen a banga a taka i zat kei le cih dan a i kei ngaihsutna maw. Tua in tua pen Topan hong sem din i phawi khit cianga ka laisai lah a bei a senpi mawk a. Kei bang 2015 kum MC a i khawmpi ka do lai un ah ka lungkham mahmah. Lungkham mahmah in hall ka ngaihsutna teng lah senpi lo ang om, a tawpnate mall a laizang a lampi bom khat va zang hi ta. Tua lai san mun zang. Tua le a sap ding bangzah cih leh 3000 val hong tungsak tua lai-ah. Hong tunsak cianga mi tua lai-in a tul kim kikhawm e. In ci ka cih nading thei lo, thungen kawikawi in tua le Southern Baptist te, Tennessee Baptist Convention te i zumpiak ka va pai lai zang le bang vai na nei a pau cina. A tu laitak bel vai a sawt lon bel khawmpi do nungin ah tua dan tua dan dih hi ci. Tua le, tua hi leh ko zong 5000 nong huh nung cin, 5000 hong na pia ek lai zang uh e. Nu hi lamen a hong pai het lo mah veng cin, nawh taka sang pai in. A thu a kisang phot, a sum bang hun teng pia ding kei hiam cin. Tu nong pia nai kei un la, mipi mai ang pian ci ta kei bel. Tha lawp lua kisial nuam kawm zong kai diam thei lo. En mipi mai ang kipiakte lawmten ZBC zin do nading hi cin hong suh sawm pawl bang lam lai ei tua zong maw. Hi lai zang kei ko pawlpi pana, pawlpi zin dona haksa lo ding neute ciang hong kipia hong pia kei lo ding kicin kiciam nei ci takana kicina. Ka gen nopna hong kipiak ciang kipia mawk hia kul le Topan hong piasak thei. Ei teng mahmah kisuk ding Topan a deih leh zong Topan ei teng mah hong kisuksak thei na hi ka cih nopna hi. Tua ahih manin i Topa hihna lian pen telin ah na dang tawh kikaiawksak kei ni ci hi mawk ei tuni san a mun pen. Amen. Lawm kikaiawksak kei ni na kici lai dih uh deh tua pen. Kikaiawksak kei ni na ci uh. En khat veivei cia kikaiawksak kha pah pai cianga piakkhiatna khat kigen le lah. tun piak den bang sum dong ding hi ta i manin khut beng ni ei cih pen zong tha kingah pha lo tawh kibang e maw. Tha kingah pha lo tawh kibang. Piakkhiatna ko bang piakkhiatna kipan ta ding ei man ci dih takawng. A nak ot keu leh, a mipi a nak ot keu leh awng phasak e. Nakpi a awngsak, lawptaka piasak. Tua ahi inah ka gen nopna bang hiam cih leh i hih khat peuhpeuh pen hangsan taka hih ding tua thupi hi. Amen. I hih ngam nak leh Topa in sangpi tak hong taisak. I ngamna vanglakte ei zong i ngam dante hong gen ning ei. Malaysia pai inah US pai ding cih i gen ponga koi lam US pen tai bangzah pha koi ciang hiam bangci kipai ding cih a thei a thei lo hon tangteng pen Malaysia pum pai ei ve. I khua lamah inn buk neu i neih sunsun teng khong nusia. Zalam in teci panna khat bang ka zak pen Malaysia paisak nin cinah lawi neih sunsun uh hong zuaksak inah tua tawh hong paisak uh a cih tawh bang tawh pai ei ve. Malaysia pai. Om lingleng. Tua Malaysia pan senpi kei leng bang cih sawm ei diam theih loh hi mai mate. Om tentan in Topan hih lai san mun hong puakte ei ve. Hih lai san mun i tun cianga ahi ding mahsa i va om pheuphau khak leh tua hi dek suai lo hi a guai. Maw, Pasian in ei teng puak. Ahi leh tun tampi tak tung hang i cih hang Malaysia ei zah sawm val om lai tampi tak om cih ziak maw khe. I Zogam ah zong tampi tak mah om, a tamzaw kan om lai. Hi phial ta leh ei teng pen hih lai san mun Topan hong tun ahi ve. I hamphat dan maw. Tun ZBCA te, GS te innkuan khawng cia i kilawh khakna khawng ka lei. I khua lamah om peuhmah leng a ZBCA gen loh maw. I khua pawlpi local khat a pawlpi upa zong hong kiseh loh mel theih loh pi a mate. Ahi hang hih khawngah vai lian pipi hawm dina Topan ei teng koih hi maw. I zin buk ding i khua lamah pawi bawl ding hi leng mandat kilam a, a mandat zong lah ni nih khawng ni thum khawng cu tianin lam khol kei le hang kizo zo lo ciang a lam hang a, i lam khit ciang i pawi tun ma bang ci ni hong sa, i singteh teng hong keu, i pawi bei ma a tung i khuhna teng bei. Leivui khu lai, tua laka mandat, sorry, pawi a bawlte ei ve. Hang tu nei tua hi lo. Biakinn hoih koi lai-ah mi bangzah tanna, hall bangzah cia a zong thei senah Topan hong koih. Amen. Khutbetna Topa pia lai dih ni guai. I hihna taktak i tel ding thupi hi maw. I Lai Siangtho dena i sim masakna numeite a pil cih bang om lo hi cih man mah hi. Ahi hangin tua ciang tawh khawl hi leng lungkiat huai mahmah bang napi in, ahi hang a bana i genna penah Topan mipil inah hong koihte hi mawk hiang. Misiam in hong koihte hi mawk hiang. Na lian tampi tak a bawlte, a bawl ding a hong koihte hi mawk hi. Maw, tua ahih manin ah i ma-a nasepna om khat peuhpeuh pen hangsan takin Topa mai en kawmsan i tai nak leh i lelh nading khat beek om lo hi. Topan thupha hong pia in ah tun i ZBC gam zong manawt to, manawt to in ah Topan hong kalsuansak. Ze-etna tam mah ute naute, i kipat cil a kipan ze-etna tawh kipan to hi. Ahi hang lungkhiat nading om lo. Thu tuamtuam na zak uh om ding, i zak om hi. Ahi hang tuate hangin i lungsim nawngkaisak kei ni, i manawt ni. Amen. Bang hang hiam cih leh ZBC i pat cilin i mite adingin le i Pasian adingin na lian khat a kisam vai khat i sep loin cin ah zapi huam in ah i hih hi. I mite ngaihsutna tawh i patkhiat nasepna hi. I mite Pasian thu ah hong nang le uh lamkal ah mangthang ding hi hang. I mite Pasian thu ah kipumkhat kei leng lamkal ah mangthang ding hi hang cin ah saupi tak ngaihsutna tawh i pat ZBCA ahi hi. Tua hang manin ah i Pasian lungdam ahih manin tua ngaihsutna Topan thupha hong pia in hih ciang a tung i hi. Hih Louisville khuapi ah zong i siapan bangbang ta leh Louisville khuapi ah a om i mite i cin i kep ah i makaih kei leh den ciang ah bang suak ding cih lunghimawhna tawh pawlpi hong patpih ahi hi. Topan thupha hong pia in ah biakinn nei hang, den a i gensa bangin ah zin lianpipi a do zo dingin Topan hong koih to ta. Amen. Khat veivei ciangah maw i sumzatna khawng tamte i budget khawng tawm duaiduai in, kei zong ka patauh hun om hi. I ZBC sung account khawnga sum hong tawm duaiduai ciangah pen ka cil nop tha hong suah hun tam peuhmah. Bang hang hiam cih leh cil kei lailai leng minus ding hi ta ahih cianga lauhuai lua ta i cih hun zong om. A hiang Topa in ah hih ciang tun peite Topa in hong kalsuanpih ding, bang lampi khat peuh hong taipih ding hi cih ngaihsutna tawh kithawi teh, Topa in hong dimto zel in hong taito hanan maw, tua dan in ah Topa in hong kalsuanpih. Tuni in den a ka gen bangin i budget te en leng tu laitak i dinmun ah i hih ngam loh ding tampi tak om kha thei. Hi phial ta leh Topa in na lian tampi tak sem dingin ah i teng sawl ahi hi. Amen. Tua hi in, tuni in ah Topa ading na sem ding hang a, i gam ading na sem ding hi hang. Amen.